Ntawm no na, yuav muaj yees ib qho me me khaws cia, tau ua dab neeg cia thiab khaws cia lawm no, tej me nyuam tau saib na. Lub neej tuaj nkaum kab mob ces ua noj zaub noj mov zoo li no na. No yog cov zaub paj, coj los hau yog zaub tsuag no, xav poob kib. Hau ntawd ces koj mij ces no tseg. Tau dub. Ntawd ces cov no na yog cov uas tshuaj li tshuaj, yuav ua ntshaib na, cov no. Tshuaj noj kua na. Tshuaj noj kua. Hau ua kua. Hau kua. Hau kua. Tsis tshuaj noj kua. Tshuaj noj kua. No li tshuaj li tshuaj, muaj tauj dub, muaj qhiav, muaj txhij muaj txhua na. No ntau yam heev, qhia npe tsis txhua lawm. No kua taub. Khoom no kua taub tsuag. Ces muaj tsheb ua txeeg. Zaum los cas tsis ntshai yus kiag thiab. Tej no ces yog nyob ze ntsaum tes me ntsis ces ib ntsis ces ntsaum yeej tuaj puv li na. Ntsaum tsis ntshai kiag na, tej ntshai wb kawg ntsaum tsis ntshai kiag. Kaw khaws cia li no ob peb hnub, yog hais tias cov neeg kab mob no dhau mus lawm no ces thiaj li tau muab coj los tso rau tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus tau nrog wb saib thiab. Yog tsis yog wb ob tug no ces ntshe cov ib leeg nyob ib lub kaum vaj, ib leeg nyob ib lub kaum tsev qhov twg los paub tsis tau, tab sis wb kuj txiav txim siab tias wb ob leeg los mus nyob rau ib lub me nyuam kaum tsev me me puag nram no. Tsom nej sawv daws saib na, nram no. Tiag tiag ces kuj yuav tau yees thaum uas tsis tau tsaus ntuj, tab sis yeej vim yog tias wb npaj npaj tau ces lig lig tsaus ntuj no ces nyuam qhuav khoom tes zog no xwb ces thiaj li los yees no xwb. Hnub no wb lub tsev wb tuaj nkaum kab mob na, ib lub me nyuam tuj me me no. Ces txaus kiag ob lub chaw pw rau hauv no na. Ob lub chaw pw no ces ib leeg ib qho chaw pw li no na. Ces ob tug kwv tij wb tuaj nkaum rau qhov no. Cov no na, no ces yog ib co tshuaj thiab os, ntau tsav ntau yam kawg na, rau hauv no thiab. Tab sis lub sij hawm no ces wb yuav tsis qhia npe laj iaj tias cov tshuaj no yog tshuaj dab tsi. Tom qab dhau qhov no mus lawm leej twg ho xom cai no los wb ho mam li sau ntawv rau wb, wb mam li ho qhia na. Cov no puav leej yog tshuaj tag nrho. Plaub yam no, tsis yog tshuaj xwb ces ib hnub haus ib lwm ob lwm, ib lwm no ces ib nplooj diav, ib nplooj diav, ob nyuag nplooj diav tej no kom uas nws mus ntxuav tej nyuag kab mob hauv yus lub cev ntawd tawm xwb. Haus ntau no ces nws kuj ho, tej tug uas tsis haum no ces nws ho ua rau tsis haum rau yus tej roj ntsha tej thiab no ces nws ho muaj qhov txawv txav thiab no thiab. Ces haus me me ua tshuaj xwb no cov no na. Tam sim no ces npaj rhaub kiag no na. Tab sis mas hais rau txhua leej txhua tus thiab os, qhov ua li no no mas tsis tau txhais tau tias wb muaj kab mob es wb ua na. Poob kas. Wb ua ceev faj wb ob tug kheej xwb na. Qhov tias yus tau dhau mus dhau los nrog cov neeg coob coob tus zoo li cas los muaj no ces, tam sim no yus yuav mus rau hauv vaj hauv tsev no ces yuav tau muab yus tus kheej ceem ib lwm tso kom tsis txhob muaj dab tsi kiag li lawm no ces mam li mus rau hauv vaj hauv tsev mus nrog poj niam me nyuam nyob nrog kwv tij neej tsa tham no ces thiaj li ua npaum li no thiab xwb na. Kom sawv daws txhob nkag siab hais tias ua npaum no ntshe yog tau cov kab mob no lawm ntag mas tsis tau txog qhov no thiab na. Ntawm no mov na, rau zaub mov lawm ces noj na, no rau zaub tshuaj, rau tshuaj ntawm no, peb kib tav npoob, mov tom lauj kaub no. Tsawg los kom thiaj pom mov. Tuaj nkaum kab mob li no, li no, ib nyuag ntu tso dhau qhov no lawm no ces yuav noj li cas los mam li noj dua na. Tiav kiag txheej thib ib hauv qab no na, ib ntsis thoob plaws puag tom no tshuav kiag sab nab npab yuav rau qhov rooj no xwb. Sawv daws nrog saib ib lub me nyuam tsev no na, lub me nyuam tsev no ua, sawv daws nrog saib seb yuav zoo li cas na. Tam sim no mas kuj ua muab ua vov tau xis phev rau tau phe das lawm, tiam sis ho muab cov ntoo no coj los ntsia li no rau ces yuav npaj ib co los xov na, cov yuav xov nyob sab pem no mam li mus yees rau sawv daws saib os. Ntawm no yog cov coj los xov na. Sawv daws ho nrog saib thiab seb cov xov no puas yuav phim lub tsev. Txawm ho phim thiab tsis phim li cas no los npaj tau li no lawm ces yuav ua mus na. Yuav muab cov no coj los xov rau. Cov no tej laus hu hais tias nruab lais xoom na. Cov no yog tib co xyoob puj tswm xwb. Ces yeej muab ntaus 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 ntoo li no tag lawm, tshuav sab tom xub ntiag no xwb. Tom xub ntiag no ces tsaus ntuj thiab ces kuj tsis tau ua tag kis tso, li ho ua toj na. Ntaus ntoo no ib kem ntoo no yog ib daim nruab na. Yog hais tias thaum ntsia tau mus lawm ho tsis heev thiab no ces tseem yuav muab ntoo coj los mus xawm ntxiv rau qhov no, ib tug qhov no kom nto saud, ib tug qhov no mus kom nto saud sab tom nrab qaum tod los ib yam thiab na. Muab yees yees no rau sawv daws tau saib. Leej twg ho nyiam ua tsev li no thiab no los peb kuj ho sawv daws ua na. Mov xis phem rau phe das ntxiv xaj zoo, tiam sis wb ho nyiam vov nruab no ces xov nruab no ces muab nruab los xov rau. Lub tsev vov xis phem xov nruab ces muab coj los xov xov tiav kiag li no lawm. Mus a na mais sab hauv huv si lawm na, ces ib ntsis no ces yuav ntsaig khoom mus rau hauv lub tsev no na, mus nyob rau sab hauv no. Tsev vov xis phem xov nruab, leej twg tsis tau pom no los ho txhob xav li cas na, ho leej twg ho pom lawm no los ho txhob xav txoj twg thiab. Yeej vim yog tias lub sij hawm no ces Covid Corona los heev heev ces thiaj li tau muab nruab coj los mus ntsia xov zoo li no xwb los sawv daws ho txhob xav txoj twg thiab. Xov lub tsev no ua twb zoo xov kawg nkaus li tab sis mas yeej vim yog tias cov nruab lawv xiab los tau ib nyuag luv zog lawm ces thiaj li mus tsis nto saum cov phe das saud na, thiaj li khoob sab uas xis no, sab laug no, thiaj li khoob ib nyuag zaj saum no, kab tias haum nkaus, yuav luag haum lub taub hau neeg ntag. Sab tom xub ntiag no no ces ho ib nyuag siab zog, kho lawm tus pas, tus pas tav nws ho ib nyuag ntsia siab zog ces daim duab tab tom haum nkaus ces kuv vam tias khoob kiag me me ua kom tshau cua xwb. Ces sab no no ces nws tsis zoo ntsia na, nws yog ntsia siab no ces nws yuav raug daim uas kab lauj lawm ces ua rau daim kab lauj nws tawg thiab nws ntsia nyias saum no ces tsam ntsis nws tawg thiab ces haj yam yuav nyuab no ces muab ntsia qis ces cov nruab ho luv thiab ces thiaj li khoob khoob me ntsis me ntsis li qhov saum dub dub puag saum kawg no lawm. Tab sis mas yeej Zoo kawg nkaus na, toj sab hauv tsev ces ntsia yuav tsis pom nraum zoov thiab ntag na. Cov nruab no los yeej xiab tau ntom heev li na. Kuv mam li mus yees sab hauv tsev rau sawv daws saib ntxiv. Na, sab hauv tsev ces zoo li no. Ntsia cov ntoo los mus sib tuav ces cuag no xwb na. Yeej vim yog tias ntsia tsis tau cov ntoo los mus tuav rau saum tus qhas ces thiaj li ntshai tsam av ho qeeg thiab no thiaj muab ntoo coj los tuav sib rub. Cuag no na, rub ob tshooj nkaus na, ib tshooj puag tim tus ncej ces ib tshooj ntev tom ntej zog no nruab nrab no thiab, rub li no thoob plaws na. Ces coj los rub li no khov kho, diaj tsis ua zog li na, no na. Thaum tsis tau rub cov ntoo no tag rau mas diaj tseem ua zog kawg, tab sis no diaj tsis ua zog tus diaj os. Khov kho na. Kuv tshais tes co es lub koob co xwb, ho phab ntsa ces khov kho xwb na. Ces lub sij hawm no ces tab tom yog lub sij hawm uas nkaum kab mob corona thiab ces zoo siab txais tos cov uas xav nkaum kab mob. Yog leej twg tsis muaj chaw nyob no los tim toj tau, tiam sis qhov chaw zoo li no mas tsis paub hais tias neeg yuav los nyob puv thaum twg paub tsis tau li na, rau qhov tshuav cov hluas coob tus uas tsis tau muaj chaw nkaum thiab no ces lawv kuj tham tham kawg lawm thiab tab sis kuj tsis tau muaj leej twg los, rau qhov thaum ntawd mas ua tsis tau tiav ces tsis tau muaj leej twg los, tab sis yog ua tiav kiag lawm no mas tsis paub thiab na. Tab sis yog leej twg ho xoom cai no los comment tau rau hauv qab, es yog ho tsis tau muaj neeg los nyob no los peb li ho sib faib rau sawv daws nyob na. Qhov no yog tias nyob li 2 mev ib leeg no ces nyob tau rau leej na. Tus no tab tom xov kiag lawv lub me tsev vov xib phev xwb na. Tsev vov xib phev xov dua, nyuam qhuav xov tau kiag no xwb tiam sis hmo no dub dub thiab cua loj kawg kiag. Ces no yuav pw tsis laib nram lub me nyuam tsev me me no na. Pw tsis tau nram no ces cua loj heev, tsav tsis tsav tshiab los tsis tu nrad thiab ces yuav ntsaig nra ntsaig khoom ub no los pw rau lub me nyuam tsev vov xib phev no na. Los pw rau tsev vov xib phev xov nruab no. Yog cua txhob loj loj txhob los nag mas pw nram lub me nyuam tsev nrad xwb zoo pw dua txias dua, tab sis tus dub nciab tag zoo dua no xwb ces ntshe pw tsis tau nrad lauj, yuav tau sau nra los pw rau hauv lub me nyuam tsev hauv no lauj. Nyuam qhuav muab txaus txaus dej rau thiab ntub ntsuav thiab xwb xyov yuav mus pw tau li cas thiab na. Tag los ho li lub, cia tsob ntoo tom no tsis paub tias yog muaj cua lawm. Tsev no lawm, mas yog nyob nram lub me nyuam tsev me mas xyov li lawm. Tsaus ntuj tsaus teb nti no tsis tau muaj fais fab rau hauv lub tsev vov xib phev xov nruab no li ces qhov no peb saib li no xwb lauj. Ces xob laim ces pom qhov vaj qhov tsev ntsais dawb pes tsias rau sab nraum zoov. Ua tsaug rau txhua leej txhua tus uas nrog kuv saib saib lub me nyuam tsev vov xib phev xov nruab. Ua sawv daws tsaug.